Pesalome ya bosome le bobedi. Maaka a laola batho, Modimo ke boammaaruri. Pesalome ya ga Dafita e kwaletsweng mo Pedisi, e na le kodu ya moporo. Morena thusa, gonne ga go tlhole go na le yo boifang Modimo. Mme ba ba ikanyegang ba fedile mo baneng ba batho. Ba bua maaka mongwe le yo mongwe. Ba bua ka melomo e borethe le bopelopedi. A morena nyeletse melomo yotlhe e borethe, le loleme lo lo buang dilo tsa boikgodiso. Bona ba ba reng, re thata ka diteme tsa rona, re na le melomo ya rona. Mmusi yo re laolang ke mang? Mme morena a re, jaanong ke tla tsogela pogiso ya batlalelwi le phegelo ya batlhoki. Ke thusa ene yo lelelang thuso. Mafoko a morena ke mafoko a phepa, ke selefera e itshekisitsweng mo lobelong e tshologelang fa fatshe. E itshekisitswe ga supa. Wena morena, o re boloke, o re sireletse mo losikeng lo ka bosakhutlhing. Fa tshenyego e godile mo baneng ba batho, ba ikepi ba ikgantsa mo ntlheng tsotlhe.